Aprangsi kardom katuka via fans tami lapen pinini liputhot wang tulon nang litum kilang bomati kaching honai channel Karbitich 2.0 YouTube channel along lapen nilimen lagi kaduka veda chini lo nilimen lagi avinastiron lapen onan litum kilang bom labang ki kaduka veda chini ikpo Karbitich 2.0 YouTube channel lo lapen pinia video APHUTHAK bangke nang litum thumbnail mate title long stami tag pon long etpo lapen nason thak thak nang litum la screen along tag longi Assam direct requirement skill test admit card overview la PAKLANG sini lin na PAKLANG pon ekponali tumafan la penang li tumjong sinon labangso YouTube channel long jong sinang kahumre mi pulote kachingon pen subscribe ikon la pen bell arjan ta dui dakanali tum ber por ekdenon la lo pulte monili aja ta son le labangso YouTube channel long sta upload sta menali tum berta kilong da prang pon la penali tum sta mi chini da prang ya fan tang te non thiek pen pangcheng polonang labangso Assam direct requirement skill test admit card APHUTHAK le lapen penaan abang pitume chini et tahai post tame nili puthos chini et wipits tame nili nang litumpan labang so APHUTHAK bang nili asap so thiek pen dak nang than poni bu bang sinili puthot video bang pang simar pon iglo lapen nang litum sta me dak thek pon long po requirement title bang da Assam direct requirement 2022 lapen article amen bang nang litum Assam direct requirement grade 3 skill test 2022 lapen name of board bang dak Board of Secondary Education Assam lapen name of organism bang the government of Assam lapen name of the requirement commission bang Assam direct requirement commission 2021 lapen category dak admit card lapen type of exam bang computer test upon lapen admit card release date bang dak 14/12/2022 lapen name of post bang kadoka vede chini ta hypo grade 3 lapen driver a post upon lapen dak total 25,792 ana post do lapen la son dak class 3 long la 10,406 post lapen class 3 driver long le 1,105 an post dak total do pon lo la song bang pen number of total application bang dak 11,15,460 lan applicants to lapen date of exam bang dak December siklusita en ponpo lapen non ka chithan dami pu bang la skill test la bang so APHUTHAK sidak chithan poni pusi nili PAKLANG according to this notification the candidates will have the appeared the computer test category 1 2 and 3 for 25 marks as detailed below the 25 marks fan exam P1 pola category 1 2 3 etumhan category 1 candidates qualify for the post having maximum qualification it's SSLC in science la tumanta da en pon pola pen category hinilang bangke candidate qualified for the post have a maximum qualified bachelor degree la an kacharli ki do tang abang putumta apply dun tumta do la sila tumanta dak tok pon lo la pen category 3 along manali tumtal theglong pon ekpo candidates qualify for the post have maximum qualification bachelor degree in computer la pen library science alang li tumanta dak la bangso test bang da en pon pola pen da schedule as a well nilinali tumanta advertisement alo na PAKLANG pon ekpunali tumla screen along stami thek moloing kali pulte advertisement kali notice alo ba nali tum inut bai ni tum theklong pota hailo lapen ke theklong le tumta duta lang minis tameni li nali tum phanam PAKLANG poni phansini li bor ipon pom video kijut molom kalte non la video angbong molom stami nali tum long pon lokta thek lapen thek pon long ka thek lapen the schedule of wells detailed syllabus for each category of computer test will be on the official website Siba Online org from 3 p.m. of 4/12/2022 lapen dak pangcheng lo atumi pensi dak pangcheng lo dak 4 pensi nalitum labangso exam syllabus nalitum Siba Online labangso dim nalitum long ikpo dak atumi 3 p.m. pensi dak cheng pon iklo lapen candidate download their admit card from the official website Siba 14 laso labangso chiklo 14 molom sinalitum dak admit card mangke nalitum download long ikpo lapen the details for the skill test for the candidates who have qualified the post of ethnographer and driver will be later alang litum hanbange dak mo phit sidak update long thulo pulna nili nalitum alatum la bang so post along ke apply dun tum hanbang nili mo update 1 p2 ikpo sidak test bang da computer test and ponpo la sinalitum syllabus jang sinaing pulote non nalitum online la Siba online.org la bangso website non dampen nalitum syllabus ta download ikmela
lapen ARD skill test admit card date lapen dak bang ke nali tum thek pon long ik pola pen dak bang la anang ne lapen class 3 at la tum han dak December sipi pon pola pen important links na litum la bang so article long pen bang stamin na litum dak pen kado ka details ta dang litum lang pon ik me pon na litum stame lang dam igon la bang so article a link ni la bang so video description along sta pic dat po lapen a notice bang la hello na litum la screen along ke thek pon long hello la notice bang ke odak ke na litum phanili na ke thana teng se dak stame tok pon iglo stame nili dak ingthini ke than chok che deta thegi la sinali tum jong se la bang notice bang long le lang pulte nili phan nang homri ingon nili nang tum phan stame nang sen ikpol la bang so notice alu bang ke jong se la some direct requirement long ke apply tang ki undun tang abang phua bang phitum do pulte nang tum la bang so notice bang lang ikwe gon lapen ali tum kan mala bang so video share igon lapen pachin nang kar biang long adang anta lapen nang li ni le apply don de pus tame ke apply don tum bang ke do uta hai lapen ke long don tum ta do uta hai policy nang li tum la bang so video bang e malom so miniding sini apor gp pen nang li tum ka do ka we phanta share ik tha lapen pelang ik nang lapen pachin ik na lasipini labang so notice aputhak sinilia sabso stame nali tompan anangwan pik lo lapen apiklang pon iklo lasila sonson a video lamate la sonson update ki long veria fanali tum labang so YouTube channel bang kaching hon pen ting ni pin pen subscribe ikon lapen belar janta nali tum ber pon ik denon lapen la video ki jut molam nali tum kala kilang nong le video do tai lang mene lasila video ki jut molam arjan nali tum thekloi dak stame nali tum ber pen le lang nam ik melo tang te pinia video bang ke la thi hek pen stame ni linali tum phan notice and angwan pi an chot lo lasi pena puthot che tong thonang kaprek video la pen kaprek update ni li wan tu po la pen ali tum stame the son kai ke son le na ching hon do no la pen nang lang do no tang te kardom